ephrang non ningkan 200 kachechar dam un-e apotlo ma pusi neli matha. Athema labangso a 10% non ephrang ko-an tong nangkechanji ne halaso alam abang ilitum lakha damde. Lakha damde. Athema 1951 aningkan 4% pensi non dak 50% an nangkele pulo tangte non ko-an tong nangkechan keprapji ne, athema monit nangkechan ke nonsi keprap. Kalang, kalang. Ha kedamtang la aningkan pen pangbar damlo pulo tangte. Lahelo neli pudamji bang. Laso alam abang ako neli nanglilong nangjokdun, jok nang arju thudetpo. 1951, 1957, to 19 kopine pu ilitum along penang angbong along klanglo. Seta ilitum a Sixth Schedule ke 1951 puta klangkle, 1957 ta klangkle. Rule ke selam, act selam ba eleng mati laso Sixth Schedule ke. Kalang. Lasi si ilitum ke Indian along ke constitution hini dolo. Inglong aso aphan kaprek, lapen general atum aphan kaprek lo ke. Kalima? Kalang. Lasi inglong aso atum aphan abang ke Sixth Schedule nangpilo. Nangtum ta laso ateng le nangtum ta chari chalon India angbong ma lo he. Lapen Indian a constitution abang ke general aphan lo. Equal lo ladak abang ke. Lasi abang ke nangthakdak lo mati. Itum si non abang ke kemanghu dun asonsi ilitum chipu nangkoklo je. Lasi penang asongja atum ke ningje je. Itum ke India aso pina ko itum equal rights si long-et nangpo ke lake. Konatsi ketok lo pu. Hala Sixth Schedule itum aphan nangpilo mati. Monit atum pulo Sixth Schedule constitution kali. Sixth Schedule ke lake pini penap ta itum ke pavedet ta unpo. Lake. Laso aputhak ke ante nangli pilo puji. Ladak isi, confusion do he. Lam klar kipi nangji kenangsot he. India a constitution along equality of rights pu kedo kedo lo. Seta laso equality pu kopi aphansi kipudam ma. Laso kapachingbar pu he. Kopi aphansi kipudam ma, kejongdam ma, ongdung atum kemanghudam dolang. Lapen hala detpi amonit atum abang ilitum aphan nangkapaluji aphan bor-ipi. Lasi dak Karbi Anglong along ta isi kapamanghu ke lason helo. Equality pulo tangte areng ke-ik, areng kelok alam avelo, tribal, non-tribal alam avelo, kadokave ta avarsai kelong kechingbar nangpo pusi kipu. Seta halaso equality pu kipudam ke lapu helo ho. Detpi along, India detpi along ongdung akhei aso atum abang kachingthurdun England chetlang. Atum paphi chetlang. Lasi hala khaipi atum along kapachingbardunji aphansi latum aphan special provision kipilo. Kalang lo. Lahenlo mati. Kalang lo. Amena political right lo, economics lo, economic lo mati. Kalang lo, lahai kadokave lo. Kadokave lo. Lasi itum aphan council ta nangpilo ke. Lasi India detpi along ante kopi apotsi reservation kipilo. Non parliament along, Lok Sabha along pusitame ST. Kopi apotsi haladak ST aphan hadak reservation kipikok. Kopi apotsi haladak so-arlo atum aphan reservation kipikok. Lalo. Athe abang ke jongsi equality nangji, chingbar nangji pulo tangte ilitum aphai, ilitum ke 450,000 nepdam na. Anke India a population ke latum ke a millions. Lasi halaso a population itum pangbar damlo pulo tangte ilitum ke la ingprim tokvong. La ingprim tokvong anta itum map along klangdun ma klangdunde ma. Klangdunde la. Lapu-an vet ilitum aphai, itum a population ke. Lasi lason akhei atum aphan jongsi reservation mate isi special provision. Lason pipe pulo tangte latum ke lake map chokpo. Kalang, kalang. Lapusi equality pu mati. Kalang. Kalang bisar alam neli pupo. Inut abang ajon ding-olo, inut abang ajon thiheklo. Ajon dingpik abang ke halapu hongnat kelang checharlo. Ajon thihek abang ke halapu hongnat kelang chechar si delo. Chechar chelo. Ante inghoi abang isi dokoklo. Ante halaso anghoi abang komat aphan pachedonpo ke ante. Ajon keding aphan abang ma, ajon kethi aphan abang ma. Ajon kethi aphan nangkokpo. Ajon kethi aphan abangsi halabangso anghoi pisi hala ajon keding. Pachedonsi hala ajon keding along chingbardunpo lapen hala ajon kethihek abang ta hong checharpo. Mate sira mi chulik unpo. Chulik unpo. Laphansi equality pu mati. Lahelo, lasi non dak Karbi Anglong along ta ilitum Kemanghu. Karbi Anglong Autonomous Council along avoreng avarsai kedo-an, jobs kedo-an, sakori kedo-an abang ke Inglongso aphan pithai non puke lake itum cherai lun nang. Itum ingthin kelang no aphan kali. Kalang, kalang. Athema ilitum detpi along ke itum ephai jum hek. Ilitum hala hong along itum voreng avarsai kelongdunji aphan non amat itum ekeng kechar dabi aphan sungkrung lang. Laso aphansi ilitum aphan laso a council nangpilo ke. Nangmethang amonit atum aphan, nangmethang arat aphan voreng avarsai chipi non, lapen kaprek kaprek avarsai chipira. Chingthur non nanglitum ta pu aphansi nangpi mati. Seta dak ilitum abang ke kopilo ma? Itum abang ke la emethang ta, epe eri an ta itum rak-et lang, seta hala hong pen kevang bang plangpik plangpik chingthurpik akhei itum aphan itum kajinso dun apor dolang. Lapusonsi itum abang ke kaparlin. Lahelo ladak helo itum akechokche. Isi alam nang-arjuthulang, nangliphan ako nang-arjuthupo, kaprek angdeng nam na. Penang an arni pen neli ha, nanglitum along nangchesongdunlo, neli ke nangtum office vanglo, neli ke nangpakleng-o puvoiphit sitame. Seta penang an nanglitum nangchesonglo, pe ri nangcheploklo. Lasi nanglitum pen chesong rapet atum pini pe ri cheplok pensi nangchesonglo, case ta hailo. Seta halahai asongjat atum pini ape ri cheplok pen BJP kedun ke khei aphan klem un-elang ma latum? Lapen halahai atum ke kopi kamathalo? Tamne pe ri cheplok pen neli an atangka longji pu tong kamathalo ma? Ma akhei aphan kajinso tong lason asai nangkedengdunlo, laso abang nangli kopilo puji? Athe alangtum ke akhei chinghonduk pusi ahut isi ke alangtum nangchesongdunlo, chepangtangdunlo. Alam tame chedandunlo, amonit aphan tame thandunlo, mei meeting tame lam thanlo. Seta halahai asongjat atum pini rat along kopilo kepu ke kethan nang gente. Ne nanglitum pe ri cheplok ke chokche pu tong nangpupo ma? Song ingkoi ra phli atum kachesong chokche pu tong pu ma ma? Electoral roll ingthan nangne pu tong pupo ma? Mate hala land patta ta ingthan nangne pu tong pupo ma? Voreng avarsai ta keche ason ta pinai pu tong pupo, halahai asongjat atum abang ke non ke. Kopilo lake ante? Amena jongjong aphanlo ma? Mate khei aphan alangtum kamatha laso abang? Kopine kachetonte dokok ason neli kamatha. Nang kopilo rat aphan laso alam ke, kethan paklari? Kalanglo. La separate, matha meme. Separate voter list. Aphanlo. Mate council a voter list selam nangji. Akaprek kakonglong selam ta, ingkong lang berang itu. Selam nangji. Karkum ta dolo. Penang chesonglo mati. Rat atum ta nangtum aphan aning nangsamlo. Halaso aning kangsam pen kopi pusi halatum karjuilo ante? Song ingkoi ra phli pen karjusi BJP along kedun. Komane Congress along dunlo. Lasi keklem dam pulote ahut isi ke alangtum kahangsar lang abang ke Congress I go back, BJP go back pusi alangtum hangsar langlo mati. Kali ma? Seta pini ke alangli haladak dunjui pulote alangli kopilo kamatha, sadak kedun thujuilo. Nangli, nangli regional party dunlo, eba kopine along nangli dojoilo. Nangkhei aphan jongsi ahok kachinghongdun pulote. Lasi laso aputhak kopilo lam klarpi nangli rat aphan? Rat atum laso kamanghu dokok titipo. Laso. Rong along kopi tang message pone. Ladak aphan ke neli ke party aphan kakhinde pu alam kali he. Party aphan kakhinde pu alam kali. Seta nangli kamatha kopilo? Nangli kamatha. Neli abang ke bisar alam si neli pudampo. Neli IAS man ingtungpik. IAS man ingtungpik pulo tangte isi ahem dolo, dak lo dopiklo, kacharli alo, kitap dopiklo, lo dopiklo. Lapen isi ahem abang ke dak ke hor dolo. Lapen pini, ok dolo. Ini ok dolo, ning cheparong pini dak, tangka maha dolo. Pini kemong pini ason dopiklo. Koso ahem abang si neli chongvai nangpo? Laso alam lo ke ante. Neli kangvai nang ke hala dak kitap kedo konat ma dak si neli chingvai nangpo. Athema neliphan ke nang ke neli lo chelang nang lapen neli dak penang knowledge neli nang. IAS chepamanji pulote. Monji pulo tangte neli bisar alam si pudampo. Hala pudam rong pu tangte neli ke lake man melo. Keklut lo. Tovar mane kamatha si. Kamatha si chetontepinlo mati. Chetontepin. Lasi dak ilitum Karbi Anglong arlo sitame hala council a voter list akaprek do nangji, pechok nangji lapen inglong aso atum ansi amen dochot nangji pu kamatha pen kachesong atum hapu BJP along damthujuilo pulo tangte lake atovar si kapreklo. Athema hala nangkeselam pipe lapen kaselam nangkapachok pipe adim alongsi cheterek phit. Ako dak laso alam he neli, ako dak nangli lake, nangpakeng un setot. Lake kaparlin lo mati. Lasi Hala Assam angkangpi along ta CAA. Di? CAA ke netum kroikre. Ka ami na manu pusi pu mati. Delhi along api ri cheplok dam jok atum si Assam along chevang cholo BJP dun sujui. Anta aka kapepass aron kapaman ke lake BJP a-government lo ke, central government lo. Ta ko along si ako dun. Angkata si dam sujui. Non lason athak lo bonte. Lason athak lo he. Isi lo. Kacheton dokok lo he. Isi lo kacheton. Lasi nit ladak neli theklong abang ke lahelo. Hala nangkachesong kecheng ahut abang ke aning apok pensi chesong lo. Aning athin do-et pensi bang chesong ahokpet lo. Seta neli kematha abang ke lak daphrang bon. Neli kematha abang ke lak daphrang lapen isi kachesong det kalilo. Kacharli punon, monit akai along. Monit akai along abang ke ideology lapen principles ingtangkring nangji. Kalang. Ili kamatha lapen keklem kedam. Laso ahormu abang cheton nangji lapen labang ingtangkring nangji. Lasi kamatha akaprek, kaningje akaprek, keklem akaprek. Lason thom jongsi kachetontelo pulotangte lake a-principles pen ideology kachetontelo. Laso ahormu, lason abang ke lake thirthip un-elo. Pini dak lo, pen apha dak lo, pen apdik hala pulo. Lason mandetpo, thirthip ke lake do un-elo, neli kachini ateng te. Labang ako isi nangli arjulang. Penang an songja atum non itum la APHLC klembom. Nangtum APHLC klembom. Si halaso klembom along, penang an asongja atum APHLC aphan si nang challenge. Nang challenge. Je netum lason lason klemdetji, lason lason klemji pu. Si APHLC aphan nang challenge pulote, netum APHLC atum kopilo keklem. Kadokave ta rat ta chini, nangtum si chinipo. APHLC komat aphansi keklem ma, komatsi keklem pidam pi ma, komat aphansi kecherai ma. Rat ta kadokave ta thekprong. Sa APHLC aphan nang challenge ale ke komatlo kelong nangli, pilo puji. Komatlo ale kelong pon dak. Pini Congress tong ale long ma, BJP lo ale kelong ke. Ale kelongji pulote nangli si chinipo. Komatsi ale kelongji ma ke. BJP nole Congress si longpo. Athe ilitum aphan a-vote si nangthakpo. Ale longji komatlo. National Party. Pulote alangli khei aphan le klem ta le avedetpo. Akhei aphan jong challenge rong pu, la khei aphan jongsi lason asai dengpon thurong pulote. Nangli pilo puji labang. Laso adim along neli puji pu abang ke neli ning vanglet. Delhi along a Chief Minister lapen hala NCP MP inut do. Mahua Moitra. Chethangklong, lam thekser lapen chethangklong abangpi lo. Dak India adetpi along ta la pherangke atum. La national media. La pherangke atum abang ke ongdung apherangke atum abang ke hala opposition ajakong, opposition force. Mate hala sorkar, central government kachari kechokche along hala katarlip dun atum aphan he. Halatum aphan ajakong kapabobdunji aphansi pherangke atum keklem, national media atum keklem. Lapusonsi keklem. Lasi labang pilo, hala central government atum akechokche along kedipdun. Lapusonsi klem thurong. Lasi non All Party Hills Leaders Conference, APHLC ke lake non isi opposition pule pudet choklo. Athema kalang, kalang. Non kachari bom asorkar atum keklem kedam angdeng tin kopima kechokche kelele do-an rat aphan henodakji. Ilitum arat, ilitum lo kacharli asomar aphan punon, itum chotiki chonghoi atum aphan punon, lapen kaprek voreng varsai keklem atum aphan punon, itum kadokave itum arat aphan henodakji pu council pen akeng kam kedeng an ke itum jongdunlo, rat aphan paklanglo, lapen rat athengno si lam ponsi rat atum si pangsai toilo ilitum. Lapuson si klembomlo. Anke lapuson klembom ahut ilitum aphan nangkangsaidunji, ilitum aphan nangkhamkhedunji pulo pulo tangte, hala nangkangsaidunji, nangkhamkhedunji pu atum, alangtum chichini non, chichinine non, alanglitum keklem abang ke lake council atum kechokche kelele aphansi ho-orpidun thurong. Keraidun thu. Keraidun thu lapen hala kechokche kelele kejongdun atum aphan ajakong kapabobdun lapen akengkar thengdun asonsi mandetpo. Kalang, kalang. Halatum chichinine det tahai. Ma alanglitum kroikre tahai. Sitame lapusonsi nangmanpo, lapusonsi mandetlo. Man ta manpo, 1969 lason lo. Kalang lo. 1969 ilitum hemprek longlok ta. Kalang. Lasi non apor abangke ilitum akenangsot abangke, ilitum akhei pini thirklonglo ma. Thirthe. Ilitum alongri pini thirklonglo ma. Thirthe. Kadokave ta chetheklong-etlo. Ilitum rong atok ano chedamlo pulotangte melang lele, lake theklong-etlo. Tovar. Tovar ta lele. Theklong pemelo lake. Theklong-etlo. Along pen along nangli damlo pulotangte non ta rikong vet vot si ichot achoi ave, ape ave, ari ave, lapuson kacharli lake. Hem anta avelang ke. Avelang. Lapuson angdeng ansi do. Ante lapuson angdeng non dobomlang pulotangte kechokche komatlo ante. Oh. Hala aphan abang si itum jong nangpo. Kechokche ke lake, ilitum kechokche le det. Oh. Ilitum le det kachari kali mati. Ilitum non det chari ajakong avelang. Avelang. Ilitum aphan chotoi abang avelang. Lasi hala opposition a force atum aphan, latum aphan berong pulotangte lake le un-elo lake. Halatum aphansi, hala kechokche atum aphansi, ako, ho-or pidun rong. Ningkan la proxy camp. La anso si kechokche klemthu tha. Pu abangsi, lapuson abidi. Abidi lo ke, bidi kalang. Pidun ateng lo. Lapusonsi pidun rong. Chok. Lasi laso ahormu abang, laso kamatha abangke chelar nangji. Lasi neli asapso pidun puchet po. Chok, chok. Lasi kangsaiji, lapen kachedan, ka-challenge ji pulotangte, council along charibom atum aphan ingsainon. Kangsai ning athai dopik. Pini arni rong asar habe atum aphan, Idu Semson Sing Ingti si lake Constituent Assembly debate alongsi alangli tokdunlo. Habe atum aphan, rong asar atum aphan recognition mate hok nangji sorkar pen. Pini arni hoklo mante hok helang. Ante laso aphuthak pi pulo ingsai si dek ante. Pini arni longle phelang apatta do-an. Ilitum inglong aso atum pen anparta hala hong pen kevang atum alongsi apatta ongmu. Laso apot ingsailo mante. Komatne ingsaiji pu ningje hai abang dolo mante. Pi pulo ingsai si dek ante. Kalang, kalang. Pini arni voreng avarsai. Voreng avarsai nangli langdam-etlo, council along dodam choktha. Haladak ke ilitum akhei, ilitum inglong aso pen anparta hala keche atum ta do penang dak. Lapen lapusonsi nangli dak department a colony along dodam choklo pulotangte, a colony along anta nangli keche atum si dak ke dohetlo. Anke latum voreng avarsai keklem colony alongsi do pupo, la retirement ketanglo pulotangte dak amat laso a quarter along amatsi patta klemphit. Ma kali pulotangte along kaprek longle chiripo, hadak dophit hem chikimphitpo, voter list amen chethapdunphitpo, dak amatsi latum ke dopin. Laso aphuthak mane ingsaiji pu abang dolo mante. Ave, ave. Lasi opposition ajakong aphan, mate hala sorkar keklem kechokche kele along kejongdun atum aphan ingsaiji, kachedanji, challenge ji pu ke lake nohok lele ahor, nohok lele asai athon kerore lo. Mane akhei, nekhei vir achok pu ateng lo. Lasonsi mandetpo. Nangkhei, nekhei vir pen nang pu ateng lo. Kalang. Alangli kachesong an chepaduk pen tame ale chepavedetlo he. Kalang. La ningkan thom alangtum chesong, chesong chepaduklo, case tahai lo. Ta lason monit atum kamatha abang kopi pon ilitum a-Karbi atum. Lalo ilitum a-Karbi abangke kamatha ta inglenpik, kamatha ta ingdaipik pu ke lahenlo. Kalang.